أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Баркула киназего тӀаде щвараб кӀалкул моцӀ. Аллагь разияб, авараг разияб гӀамал гьабизе, Аллагьги аварагги рази гьечӀеб гӀамал тезеги, тавбуялда даимлъизе, лъикӀабщинаб гьабизе, садакъа-хайратал тӀадчӀей гьабизе Аллагьас тавфикъ-гьунар кьеги киназего. Гьанже кӀал кколел чагӀазул кӀал кквезеги бажарунгутӀи букӀунаро, квеналдасаги рикӀкӀалъула, какдеги рачӀуна, садакъа-хайратги гьабизе бажарула. Гьанже бищун бажарулареб жо бугоха, кӀалдиб бугеб мацӀ, кӀалалъул кири холеб жоялдаса, кӀал хвезабулеб жоялдаса цӀуни. Гьеле гьеб кӀалдиб бугеб мацӀалъул балагьаздасан цо гьитӀинабго вагӀза гьабила жакъа. Гьелдаса нилъго цӀунун чӀезе рукӀине. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Инсанасда тӀад вакиллъун тарал малаикзаби, гьел дандчӀвала нилъеца бицунеблъун бугеб кинабниги рагӀиялда, нилъеца гьабулебщинаб пишаялдаги, цинги гьелги кӀиявго гӀодов чӀун вукӀуна нилъер кваранисанги квегӀисанги гъажазда. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Чияс цониги лафз, калима бицунаро, гьев кӀиявго малаик хӀадурлъун вукӀун гуронани, нилъеца абурабги гьабурабги жо хъвазе. Кире нилъ ананиги, щиб жо нилъеца гьабунаниги, щиб жоялде машгъуллъун ругонаниги, гьев кӀиявго малаик нилъедаса гъафуллъуларо, нилъеца гьабурабщинабги абурабщинабги хъвала гьез. Гьанже гьаб аяталда жаниб бугоха нилъеда ракӀалде щвезе гьаби, нилъ кантӀизе гьари, Аллагь нилъеда тӀад хъаравуллъиялда вукӀин кидаго, хъаравуллъиялда даима вукӀин Аллагь нилъеда. Гьев кӀиявго малаикги тун, щибаб жо хъвалевлъун Аллагь вукӀин нилъеда ракӀалде щвезавулеб буго гьаб аяталъ. Аллагьги гъафуллъуларо нилъедасан цониги хӀалалъулъ, щиб жо нилъеца гьабулеб бугонаниги. حتى فيما يصدر عنه من أقوال, щиб рагӀи нилъедасан къватӀиб бачӀаниги, гьеб жо хъвала малаикзабаз, гьелда тӀад хъаравуллъи гьабун чӀун вуго Аллагь. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد, гьев Ракъибги ГӀатидги кӀиявго малаик аскӀоса нахъе араб, гьел гъафулазабун нилъер букӀунаро. يسجله الملكان في الدنيا ويوم القيامة ينكشف الحساب, гьев кӀиявго малаикас хъвала нилъеца гьабурабщинаб гӀамал, цинги къиямасеб къоялъ доб хӀисабги рагьула, ويكون الجزاء, жазаги гьабула щибаб гьабураб пиша-гӀамалалъухъ, абураб лафз, калимаялъухъги. روى الإمام أحمد والترمذي عن بلال بن الحارث رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: إن الرجل ليتكلم بالكلمة من رضوان الله تعالى. Инсан, чи кӀалъала Аллагь разияб цо калима абун, ما يظن أن تبلغ ما بلغت, гьелдасан щолеб жоялде гьесул пикриги букӀунаро, гьадингосеб рагӀилъунги тун, абула чияс цо калима Аллагь разияб, гьелъие гӀоло يكتب الله عز وجل له بها رضوانه إلى يوم القيامة, къиямасеб къо чӀезегӀан Аллагьас жив разиявлъун гьавула гьев лагъ, жив разиявлъун хъвала гьеб калима абуралъухъ гьев. ЦохӀо калима щибниги цебе нахъе кӀвар гьечӀого, Аллагь разияб калима абуна, къиямасеб къо чӀезегӀан Аллагь разиявлъун лъугьана. Гьединго: وإن الرجل ليتكلم بالكلمة من سخط الله, Аллагьасул ццин бахъунеб калима абунги чи кӀалъала гьединго, ما يظن أن تبلغ ما بلغت, гьелдасан щвезе бугеб жоялде пикриги гьабичӀого, يكتب الله تعالى بها عليه سخطه إلى يوم يلقاه. Жиндаго дандчӀвалеб къо щвезегӀан гьеб калима абуралъухъ жиндир ццин бахъиналда гъоркь даимавлъунги Аллагьас гьев хъвала. Щибниги цебе нахъе ургъичӀого цо къваригӀел гьечӀеб калима абула, гьелъухъ Аллагьас къиямасеб къо чӀезегӀан, хвезегӀан жиндирго ццин бахъиналда гъоркь даимавлъун гьавула. ولذلك كان علقمة رحمه الله, гьелъие гӀоло вукӀана дов ГӀалкъаматица абулеб: كم من كلام قد منعنيه حديث بلال بن الحارث, гьаб цебе бицун араб Билал ибну ХӀарисидаса бачӀараб хӀадисалъ чам къваригӀел гьечӀеб калимаялдаса хайила жив нахъе цӀунарав. Къиямасеб къо чӀезегӀан Аллагьасул ццин бахъиналда гъоркь даимлъулин абураб хӀадисги ракӀалде щун, чам къваригӀел гьечӀеб калам хайила жинца бицинчӀого тараб гьеб хӀадисалъе гӀоло. Гьелъ кьолила нилъ гьеб хӀадисги ракӀалде щун, къваригӀел гьечӀеб калам бицине ракӀалде ккедал, гьелдаса ккун чӀезе. Хадубги абулеб буго Аллагьас Къуръаналда: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. Муъминзабазе жидер кинабниги анищ, ракӀалде ккараб пикру, гьелда тӀад гьезул кверщел батана. Киналниги муъминзабазул, кинал муъминзабазул, الذين هم في صلاتهم خاشعون, жодоца как балаго, жал хушугӀалда чӀарал, лугби хӀеларал, Аллагьасул кӀодолъи лъан, Аллагьасдаса хӀинкъун, жидерго загӀиплъи лъан, хӀелун как барал муъминзаби, والذين هم عن اللغو معرضون, кинабниги мекъаб, мункараб, Аллагь разияб гьечӀебщинаб жо жаниб бугеб мажлисалдасан рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъарал муъминзабазул. Гьел кӀиязулго жидеда ракӀалде ккарабщинаб анищ, пикру, гьелда тӀад бергьенлъи щвана гьезие, гьеб гьезие щола. Квешаб жо, Аллагь разияб гуреб жо бицунеб мажлисалда гӀодов чӀей, мажлис абулеб жо ккола кӀиго чи гӀодов чӀаниги, цоцазда аскӀов гӀодов чӀун хабар бицунеб, гьединго кӀудияб букӀа мажлис, Аллагь разияблъун гьечӀеб бокьараб жо бицунеб мажлисалдасан рикӀкӀалъун чӀанани, гьединго балеб какги хушугӀалда хӀелун, Аллагьасдаса хӀинкъун, Аллагь ракӀалде ккун банани, гьезда ракӀалде ккарабщинаб анищ гьезул тӀубазе буго, гьелда тӀад кверщел батизе буго гьезул. Гьанже, ومن هنا أيها الإخوة, гьаб бакӀалда бичӀчӀулеб буго, كان حريا بالمسلم, кинавниги бусурманчиясул изну букӀин, أن يضبط لسانه ويسائل نفسه قبل أن يتحدث. Гьанже чияс жиндирго мацӀ бухьи кквей, щиб букӀаниги жо бицине бокьараб мехалъ, жиндирго нафсалдаги гьикъизе عن نوعية الحديث وفائدته, жинца бицинехъин бугеб жоялъул тайпаялдасан цӀехезе, жиндаго жинцаго гьикъизе وفائدته, гьелъул пайдаялдасанги. Бугищ гьаб дица бицинехъин бугеб жоялда жаниб пайда, гьалъул тайпаги лъикӀабищ бугеб, квешабищ бугебин абун, жинцаго жиндаго цӀехей, гьеб кинавниги чиясда кодоб бугеб ихтияр бугила. فإن كان خيرا تكلم وإلا سكت. ЛъикӀаб батанани кӀалъала, батичӀони гӀенеккун чӀела. والسكوت في هذه الحالة, гьадин ургъизеги ургъун гӀенеккун чӀанани, гьеб жо عبادة, гӀибадат буго, يؤجر عليها, жиндихъ ажру кириги кьолеб. Бичасул Расулас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر», Аллагьасеги ахир къиямасеб къоялдаги жинца иман лъун щив чи вугониги, «فليقل خيرا أو ليصمت», гьев чияс бицунеб жо лъикӀаб бице, яги бицунеб батичӀони гӀенеккун чӀа абе гьесда. «واللسان هو ترجمان القلب», мацӀ, кӀалдиб бугеб мацӀ буго рекӀел таржуман. РакӀалда жаниб бугебщинаб жо къватӀиб кьолеб жо буго мацӀ. «وقد كلفنا الله عز وجل», ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда тӀад гьабуна, «أن نحافظ على استقامة قلوبنا», нилъер ракӀал вореги цӀуне абун, «واستقامة القلب مرتبطة باستقامة اللسان». РакӀ цӀунейил абун гьедин тӀадкъан бугелъул, ракӀ цӀунизе ккелаха, ракӀ цӀунизе кканани, мацӀ цӀуничӀого ресго гьечӀо. ففي الحديث الذي رواه الإمام أحمد, бицараб хӀадис буго: «لا يستقيم إيمان عبد», лагъасул иман битӀун чӀоларо, «حتى يستقيم قلبه», гьесул ракӀ битӀун чӀечӀого. РакӀ лъикӀлъичӀого иман лъикӀлъуларо. «ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه», гьесул ракӀги лъикӀлъуларо, битӀун чӀоларо гьесул мацӀ битӀичӀого. وروى الترمذي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасдасан Тирмизияс бицараб хӀадис буго: «إذا أصبح ابن آدم», Адамил лъимер рогьалилъе лъугьидал, «فإن الأعضاء», лугби, кинавниги Адамил лъимер радал тӀаде вахъиндал, гьев чиясул лугбуз абулила мацӀалде: «اتق الله فينا», мун нижелъ Аллагьасаса хӀинкъаха мацӀ. فإنما نحن بك, ниж дуда рарал жал руго. فإن استقمت استقمنا, мун битӀун чӀанани, нижги битӀун чӀола, وإن اعوججت اعوججنا, мун гьетӀани, нижги гьетӀула. Гьадин гьарибалила кинабниги лагаялъ мацӀалде щибаб къойил радал. Воре, мун хӀинкъа Аллагьасаса нижелъ, дуда бараб жо буго ниж. Мун гьетӀани ниж гьетӀула, мун битӀани нижги битӀулайил абулила щибаб лагалъ, щибаб къойил радал мацӀалде. إن كثيرا من الأمراض التي تصيب العلاقات الاجتماعية من غيبة, жакъа гьаб обществоялда жаниб бугебщинаб унти, гьеб бугила гъибаталдасан бугеб унти. ونميمة, мацӀ гьабиялдасаги буго, وسب وشتم وقذف وخصام وكذب وزور, зулму, гьереси, дагӀба-къец, хьами, семиялда бараб буго жакъа гьаниб бугебщинаб унти, гьединго мацӀал гьариялдаги, гъибат гьабиялдаги. فللسان فيها أكبر النصيب, амма гьеб обществоялда жаниб бугеб бищун унти жиндалъун кколеб жо, бищун кӀудияб бутӀа мацӀалъеги буго гьениб. وإذا سمح الإنسان للسان, инсанас мацӀ биччан тараб мехалъ, أن يلغو في هذه الأعراض وغيرها, гьалал нилъеца рицарал жалазде биччан тараб мехалъ, лагъуяб, жиндие къваригӀел гьечӀеб жоги бицараб мехалъ, كان عرضة للنهاية التعيسة والإفلاس, ахир мекъи ккезе талихӀ къаравлъун вукӀиналде бачунеб жо буго гьеб, мацӀ биччан танани. Ахирги ахираталда гьев чи къосине гьавула. Гьеб мацӀ биччан тей буго, чи дуниялалдаги ахираталдаги талихӀ къарав вукӀиналде жинца тӀоритӀел гьавулеб жо. Абу Гьурайратидасан бицараб хӀадисалда абулеб буго: «أتدرون من المفلس؟» абулеб буго аварагас. Нужеда лъалищила щивила дов чӀобого хутӀарав чи, хъаркӀас щивила гьев? АсхӀабзабаз абулеб буго: «المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع». Нижецани гьев кӀарчанлъи гьабулев хъаркӀас тола, кодо диргьамги гьечӀев, кодо матахӀ-къайги гьечӀев чи. Цинги аварагас абуна: «إن المفلس», гьев хъаркӀас вуго, хӀакъикъаталда, дир умматалдасан, «يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة», къиямасеб къоялда гӀарасат майданалда тӀаде вахъунила гӀемерал рарал какалги, ккурал кӀалалги, закат-сахӀги бугев. Цинги гьев чи хьамун ватулила пуланасде, семун ватулила гьасде, кьабун батулила досда, кванан батулила гьасул боцӀи, цинги гьеб кинабниги жоялъухъ, жинца нахъаса кӀалъаравги, семаравги, кьабуравги, боцӀи кванаравги кинавниги чиясул. Гьанже нахъаса гьан кванарав ккола дов гъибат гьабурав чи, киназго гьасаса кири унила нахъе босун. Гьадалгощинал рарал какалги, кӀалалги, закатги махӀ течӀого тӀубан лъугӀизабула. Цинги гьасул жеги лъугӀичӀо хутӀанани. Гьанже абулила гьесул, кинабниги дол чагӀазда тӀад бугеб мунагь рехулила асде кири асул лъугӀун хадуб. Гьабгощинал лъикӀаб гӀамал гьабулаха нилъеца, какалги рала, кӀалалги ккола, закат-сахӀги гьабула, садакъа-хайратги гьабула, ахирги чияда нахъаса кӀалъараб, чияде семараб, ахӀдараб, цинги доза зулму гьабураб жоялъ кинабниги лъикӀлъи дозие кьун, дозул мунагьалги рачун, жужахӀалъул кӀалахъе рехулила. Гьанже Тирмизияс бицараб хӀадис буго цоги, МугӀаз ибну Жабалица абулеб буго аварагасде: «Я Набияллагь, я Аллагьасул авараг, وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به, нижеца бицарабщинаб жоялъул жавабищила нижеца доба тӀалаб гьабизе бугеб?» Цинги аварагас абулеб буго: «يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على مناخرهم؟» Жидер мегӀер цебе гьабун жужахӀалъуре гӀадамал рехулищила, إلا حصائد ألسنتهم, гьез бицараб жоялдалъун гуронани. Гьез бицараб жоялъул, цинги гьелдасан къватӀиб бачӀараб долъул сабабал, жаниб долъ кьураблъун бугеб урожай, дос бицараб жоялъул хӀасилалдалъун гурого гьев чи жужахӀалъул кӀалахъе рехулищила, я МугӀаз. جزاء ما تكلموا به من الحرام, хӀарамаб жо бициналъухъ жазаги гьабун. Нилъедаса требовать гьабулила дой шармаха щибаб калимаялъухъ, щибизе бицараб, щиб магӀна букӀараб, щиб гӀиллаялъ гӀоло бицараб. Хадуги абулеб буго, гьелъул данде ритӀел гьабун, гьанже лъикӀаб рахъ бицинаха, أيها الإخوة، فإن ضبط المؤمن للسانه ومحافظته عليه وسيلة لضمان الجنة بإذن الله, гьанже чияс ккунани жиндир кӀалмацӀ щвезе бугеб алжаналъухъ, وهذا وعد رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьаб жоги аварагас нилъее къотӀи гьабун буго. Щибин абун: «من يضمن لي ما بين لحييه», щив чи вугониги жинца доб жиндир чӀандиралда гьоркьоб бугеб жо цӀунун, мацӀха, «وما بين رجليه», жиндир кӀиябго бохалда гьоркьоб бугеб жоги цӀунун, гӀаврат, «أضمن له الجنة», гьев чиясе алжан гарантировать гьабулел жинца. Аварагас абулеб буго, гьеб кӀиябго кӀалда бугеб мацӀги гӀавратги хӀарамаб жоялдаса цӀунани, жинца гьесие тӀаде босулел алжан кьезе. لقد كان خوف السلف من آفات اللسان عظيما. Цере рукӀарал чӀахӀиял чагӀазул, салафуназул кутакалда хӀинкъи букӀунаан гьеб мацӀалдасан. ГӀабдуллагь ибн МасгӀуд, радияллагьу гӀангьу, гьес абулеб букӀанила: «وما من شيء أحوج إلى طول سجن من لسان», мацӀалдасанги халатго туснахъ гьабизе рекъараб жо щибниги гьечӀила. Абу Дардаицаги абулеб букӀан, радияллагьу гӀангьу: «أنصف أذنيك من فيك، فإنما جعلت أذنان وفم واحد». Дуцайила кӀиябго гӀиналъе кколеб бутӀа кьейила. РитӀухълъи бихьизабейила кӀиябго гӀиналда. Щай кин? Щайгурелъул гӀин бижун буго кӀиго, кӀал бижун буго цо, гӀемер гӀенекке, дагь кӀалъай абун абулаанила гьес. «من كثر كلامه كثر سقطه», абулаанила ГӀумар асхӀабас, щив чи вугониги жинца калам гӀемер гьабун, гьев гӀемер вортула, хъущтӀула гьев. «ومن كثر سقطه كثرت ذنوبه», щив чи вугониги жиндир хъущтӀел, ворти гӀемерлъун, гьесул мунагьалги гӀемерлъула. «ومن كثرت ذنوبه», щив чи вугони жиндир мунагьал гӀемерлъун, «كانت النار أولى به», гьесие жужахӀалъул цӀа буго рекъараб жо. Ибну ГӀаббасицаги абулеб букӀана: «ويحك قل خيرا تغنم», жиндирго мацӀги ккун, мацӀалде хун абулаанила: «Дуде балагь щваяб, мун дуца лъикӀаб бице, дуе давла щвела. Мунги гӀенеккун чӀа квешлъиялдасан, мунги сахлъила. Гурунани, فاعلم أنك ستندم, мун дагьаб нахъа цӀакъ пашманлъизе буго». «فاتقوا الله عباد الله», Аллагьасдаса хӀинкъа, я Аллагьасул лагъзал, «واضبطوا ألسنتكم», нужерго мацӀалги ккве, «وحاسبوا أنفسكم», нужерго нафсазул хӀисабги гьабе, хасго гьаб Рамазан моцӀалъ хӀисаб гьабе нужерго, кин нуж хьвадулел ругел, щиб гӀамал гьабулеб бугеб, бицунеб, данделъараб мажлисалда щиб бицунеб бугеб, «قبل أن تتلفظوا», нужедасан доб бицараб жоялъул отчет-учет тӀалаб гьабилалде, хӀисаб гьабилалде доб къиямасеб къоялъ. «فما كان خيرا فتكلموا به», лъикӀаб жо батани нужеца бицинехъин, бице, нахъе къачӀого, «وما كان سوءا», квешаб батани, «فدعوه», те гьеб. «واحذروا من آفات اللسان», мацӀалъул балагьаздасаги нуж вореги цӀуне, «فإنها لا تزال بالمرء حتى تهلكه», гьеб мацӀ тӀаса унаро, чи гьалаг гьавичӀого чӀоларо гьеб нилъеца кквечӀунани. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا, ле, гьал иман лъурал гӀадамал, اتقوا الله, нуж Аллагьасдаса хӀинкъа, وقولوا قولا سديدا, нужеца хӀакъаб битӀараб рагӀиги бице, гьересияб, жинда жаниб гӀадамасе зарал бугеб жоги рехун те, бицунге, يصلح لكم, гьедин гьабунани, Аллагьасдаса хӀинкъани, нужер гӀамалал Аллагьас лъикӀ гьаризе руго. ويغفر لكم ذنوبكم, нужер мунагьалги чуризе руго. ومن يطع الله ورسوله, Аллагь аварагасе щив чи вугониги жив мутӀигӀлъун, فقد فاز فوزا عظيما, гьесул лъикӀлъиялда, Аллагь разилъиялда кверщел батила. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Аллагьас кинавниги чиясе гьабулеб жо лъикӀ гьабизе, мацӀалъул балагьаздаса цӀунизе, гӀадамасе зарал бугеб жо бицинчӀого тезе, гьединго гьаб моцӀалъул хӀурмат гьабун, лъикӀабщинаб гьабизе, квешаб тезе, Аллагьасе гӀоло гьеб гьабизеги тавфикъ, гьунар киназего кьеги.